Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Juvenal Akara espera governu foun mai ne'e bele kolabora di'ak hodi dezenvolve média ba oin ho di'ak. Ba jornalista sira, sesta-feira, loron 9 fulan Juñu tinan ne'e, iha lansamentu média Kotka Meran Online Timor, iha Xanana Reading Room, Lecidere. Iha biban ne'e, Merício mós husu deskulpa no agradese ba jornalista sira no Konsellu Imprensa ne'ebé koopera di'ak tebes durante ninia mandatu. Sira ne'ebé maka durante ita kolabora di'ak, ita halo komunikasaun di'ak, ita bele ko'alia ba malu, ne'ebé apresiasaun maka'as ba ita-boot sira, obrigadu ba kolaborasaun hotu-hotu, i ita, budaya Timor ne'e, tenke sempre husu deskulpa ba malu, se halo buat ruma sala ka ladún di'ak, entaun, ita tenke husu deskulpa ba malu. Ne'ebé, ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, i membru governu foun mai, ita hotu simu hanesan ita-nia membru governu foun, kolabora di'ak ho nia, para dezenvolve nafatin ita-nia média ne'e ba oin. Mínimu tenke asegura nafatin liberdade imprensa no liberdade espresaun. Ida-ne'e mak ita-nia tugas hotu-hotu, no ita fiar. Governu foun mai, sei hatutan, sei kontinua, servisu saida mak di'ak ona, sira sei kontinua, mak seidauk halo hotu, sira sei halo hotu, maka ladún di'ak sira sei hadi'a, tanba prinsípiu governu ne'e, governasaun de kontinuidade. Ida halo, ida mai hatutan, ida mai tan, kontinua tan, tanba nasaun ne'e la'o hanesan ne'e. Ne'ebé, ita hein, ita espera, fulan oin, membru governu foun iha ona, ita-boot sira bele kolabora di'ak, komunika malu di'ak, se ita-nia kolega diretór ne'e, tenke halo komunikasaun di'ak ba ema hotu. Nia espera governu foun mai bele kolabora hodi dezenvolve di'ak liután média nasionál ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.